Hola a todos, guapísimos en un nuevo video para mi canal, esta vez de Yamir777 Yamircraft, aquí en un nuevo video con aquí jugando Craftsman. Órale cómo corre, what? Estamos en el avión. Me piden que si quieren saber en los comentarios cómo se puede jugar y crearte un skin o elegir un skin, tienes que descargarte una aplicación que se llama Skinland 4, que es para que te descargues un skin, te lo descargas y ahí sale guardado en galería. Cuando salgan guardado en galerías, cada Craftsman, Miniwar o diferente Minecraft, pones aspectos, pones examinar y ahí va a salir en tu galería eso, para que toques. Es muy divertido. Está bien, es muy chiquito. Ok, pero voy a dormir. Muy bien, gente, ya que ya me desperté. Miren, estoy volando en el avión. Qué crack. Oh, qué bonita la vista. Y acá no tiene conductor, solo puedes dormir de noche. Y ahí en este cofre, que no hay nada. Y los nuevos trucos del Craftsman. Cómo revolucionar tu arma. Es muy fácil. Encantas esto, y con el yunque, esto, y ya está a máximo nivel mi espada. Y como le va a salir a ustedes, les puede salir experiencia número 2 o número 3 o cualquier número. Cuando sale, y puede salir la partición de artrópodos, que cuando golpeas a alguien lo quemas. Qué crack. Muy bien. ¿Quieren que lo haga? Que me tiren supervivencia. Ok, lo voy a hacer. Muy bien, amigos, aquí estoy. Me voy a tirar del avión. 1, 2, 3.